Hai, hai, hai. Artis. Aduh. Aduh, aduh. Artis, artis. Kaki ko. Astagfirullah. Jarang-jarang kawan lah artis. Babang Tampan. Cako cicak lengah ajo yo, Den. Cicak nak tahu ajo kan. Tidak ada ko. Artis. Sama siapa? Hah? Sama siapa? Oi, artis, oi. Artis baru naik daun. Artis ni, artis. Artis lawak Minang ko ni. Katak Cubit. Lancer, Katak Cubit Group. Ah, banamo Lancer. Ni cak pokak tadi, Ben, main-main HP, padahal patik menu kembali. Dia main patik. Dia, eh, oi, dia. Ah, dia dekat kamera dia. Katak Cubit bali sate 2000 kena wangi. 2000. Dia juta dah. Tinggal lah bali sate 2000 kena wangi. Lah sangko sate 5000 dah. Eh, malu lah, woi. Korang yo. Korang yo. Bali sate 2000 dengan lo. Ah, kena buang, woi. Woi, sepi, woi, sepi. Oi. Alah, wangi. Nah, lawan mental dah. Astagfirullah. Oi, aku jauh di kolam, aku dah buang kamera lah, boleh malu. Alah, alah. Alah. Jadi ayo, jadi. Ya. Kalau kayak artis tu susah kali ngajak ngobrol, wawancara. Ya, inilah kita berjuang meminta tanda tangan artis kan. Apalagi manajemen itu nggak jelas gitu kan, siapa yang kita mau hubungi. Ya, apalagi dia masih artis abal-abal kan. Artis udah. Ayo kita kejar. Woi, artis, woi. Kolosi semua dah malam. Woi, dia artis, artis, artis. Ya, artis. Ya, beginilah kita, keseharian artis kita kan. Kadang minta api dia. Kadang minta api, kadang minta rokok. Susah kita. Artis kita. Artis lawak Minang. Nama Lancer dari Katak Cubin Group. Artis, artis. Artis lawak Minang. Ah, beginilah seharian kita mencari artis, rupanya bertemu di sini. Memang sangat sulit kalau ngajak ngobrol. Memang ginilah pekerjaan kita sehari-hari kan. Memang harus ada perjuangan gitu. Segala sesuatu memang tidak mudah. Ya, tapi kita harus tetap berjuang. Tetap berjuang. Minta foto atau gimana nih? Oh. Kayaknya dia mencari pasangannya. Mungkin dia mencari kera di rimba. Iya, kera di rimba. Nah. Artis-artis. Boleh kita waktunyo sebentar. Pak, iko arti lawak Minang, Pak. Arti lawak Minang ni, Pak. Lawak Minang, Pak. Inilah dia arti lawak Minang. Katak Cubin Group, dengan lama lengser. Lama, lama. Pak, betul, Pak, betul, Pak. PSDJ. Ah, gitu lah kayak namanya artis tu. Aduh, arti lawak Minang. Lepas dari rimba, itu. Lepas dari rimba, dia mencari kera di rimba juga. Jejak Cubin Group. Jejak Cubin Group. Ah, sekian liputan dari kami pagi ini. Memang sangat membutuhkan perjuangan. Kayaknya dia lagi sibuk syuting ya, mungkin jadwalnya. Ya, sudah mungkin padat ya. Katak Cubin Group sedang sibuk syuting. Tapi alhamdulillah kita mendapatkan konten juga dari dia. Dari dia. Semoga subscriber kita meningkat. Walaupun tidak bisa diwawancarai, kita bisa menemuinya, bisa bercandain dia. Bertatap muka dengan dia. Ya, walaupun dia beli sate 2.000, ya, gitu kan. Mana mungkin kan? Masa dia beli sate 2.000 di Ngalau? Pikir aja nggak bisa. Mikir dong. Mikir, paling dong. Itu buat kentut doang. Nggak mungkin banget kan? Kita kan ada di era reformasi. Iya. Kecuali masa-masa jahiliyah dulu, ya, kayak abad-abad 7, ya, memang 2.000 tu zaman sekarang ni udah dapat Ninja Warrior gitu. Ya. Mungkin di zaman jahiliyah dia pernah berjaya kan? Pernah berjaya. Tapi sekarang kan sudah zaman yang baik sekarang kan? Yang baik, iya. Apalagi 2001 udah mau masuk 2022. Sudah mau 2022, udah di penghujung tahun kita kan. Ah, sekian dulu konten dari kami. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Semangat pagi. Sa, Dawan. Agen togel, Dawan. Agen togel, inilah dia agen togel dari Papua Barat. Dari Papua Barat. Papua Barat. Papua Galo. Papua Galo. Papua Galo. Kakak, gimana kabarnya, Kakak? Ini siapa ini? Kakak. Eh, Kakak. Lomak, Bu. Lai lomak. Iyo, Ibu, nak. Ah, ngango, Ibu. Ah. Iyo, Ibu, manggih, nak. Ko lai lomak samo buah. Makasih, Bu. Bu, Bu. Makasih, Bu. Eh, apo? Awak kan peduli bencana. Oh. Gerakan peduli. Bencana. Bencana aja hidup. Bencana hidup, bencana hidup tu.